sangat membantu. Sangat membantu. Yang penting nak mengeluarkan daripada garis kemiskinan. Suasana perkampungan yang ada di Malaysia, sahabat-sahabatku semua. Meskipun berada di kampung, tapi kebanyakan warga di sini punya mobil. Dan seperti inilah, Masya Allah, kampungnya begitu sangat bersih. Kemudian jalan rayanya juga sangat luas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabarnya sahabatku semua? Gadis daripada Indonesia dibuat terkejut dan shock. Terbaik tak sangka, seperti inilah cara kerajaan Malaysia untuk menangani garis kemiskinan rakyatnya. Wow, ini sesuatu informasi yang sangat bermanfaat. Malaysia memang terbaik menuntaskan garis kemiskinan di negaranya. Kira-kira apa sih program daripada Malaysia sehingga warganya bisa hidup makmur dan sejahtera meskipun berada di sebuah kampung-kampung yang agak pedalaman. Di dalam video ini, gadis Indonesia menceritakan sesuatu yang mungkin jarang diketahui oleh orang-orang, yaitu ketika mengunjungi sebuah kampung, di mana kampung ini merupakan salah satu kampung yang sangat bersejarah. Seperti apa videonya? Daripada penasaran, langsung kita reaction videonya bersama-sama. Semoga informasi ini bermanfaat dan tentunya juga bisa menghiburkan para sahabatku semua. Untuk sahabat-sahabatku semua, saya berharap dari belah manapun ya kan, tolonglah untuk komentarnya jangan komentar-komentar menghujat ataupun istilahnya saling menjelek-jelekkan satu sama lain ya kan. Hidup di dunia cuma satu kali. Alangkah baiknya kalau kita mengucap hal-hal yang baik. Oke, daripada penasaran, langsung kita reaction videonya bersama-sama. Sangat membantu. Sangat membantu. Yang penting nak mengeluarkan daripada garis kemiskinan. Masya Allah. Dari garis kemiskinan. Sebab apa kalau ikut saya sendirilah. Saya dah generasi kedua. Betul. Orang tua saya dulu ada di kampung saya Kelang. Kampung saya di Kelang sana. Dan dipindah sini masa tu dalam keadaan memang susah lah. Kita susah jalan pun jalan bukan tar. Sangat susah masa tu. Masa saya darjah 1 pun sangat susah kehidupan masa tu. Tapi kecekalan lah. Kecekalan bapa kita daripada kemiskinan di kampung baik di sini dia kata. Kita dah dapat tanah. Walaupun bayaran kembali dia sehingga 30 tahun lebih. 30 tahun lebih. Jadi akhirnya untuk anak dan generasi Masya kita. Allah. Jadi nikmatnya sekarang orang yang sekarang lah. Dapat rasa lah. Dapat rasa lah sekarang ni. Daripada channel Mbak Caca Mini New, beliau datang ke kampung Malaysia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Mbak. Guys, apa kabar korang semuanya? Semoga korang dalam keadaan sehat. Amin. Ya. Nah guys, alhamdulillah, terima kasih ya Allah, Caca udah selesai untuk perobatan ataupun terapi Bell's palsy Caca, gitu ya kan. Dan alhamdulillah sekali semuanya sudah kembali normal. Alhamdulillah. 100%. Dan Caca juga mengucapkan terima kasih ya kepada korang semuanya yang sudah mendoakan Caca dan juga mensupport Caca. Caca merasa bahagia dan Caca merasa bangga punya korang semua yang betul-betul baik dan mensupport Caca lah, intinya kayak gitu dari segi apapun. Jadi untuk untuk nge-refresh pikiran Caca. Iya Mbak Caca. Ya, selama perobatan, selama menghadapi Bell's palsy Caca gitu ya kan. Nah, jadi hari ini Caca mau jalan-jalan. Ya, jalan-jalan ke beberapa tempat yang ada di Malaysia dan juga mungkin Caca akan merasakan makanan ataupun masakan Malaysia. Wajib itu Mbak. Sebab waktu hari pertama Caca datang ke sini, Caca itu tak bisa menikmati makanan guys. Oke, nah sekarang kau ikutin Caca ya. Ternyata Mbak Caca berobat di Malaysia sambil jalan-jalan ke sebuah perkampungan dan beliau juga ingin mencicipi makanan yang ada di Malaysia. Kukira Mbak Caca itu jalan-jalan saja di Malaysia, ternyata beliau ini berobat. Alhamdulillah pengobatan beliau berjalan dengan lancar dan sekarang Mbak Caca berada di Kuala Lumpur. Wow, dan seperti ini suasana kota yang ada di Kuala Lumpur dengan pemandangan yang begitu sangat indah banget sahabat semua. Jalan rayanya begitu sangat luas, Masya Allah.
Dan di Malaysia itu kebanyakan memang mobil, jarang ada motor. Oh, Mbak Caca jalan-jalan di sebuah perkampungan Velda. Kampung di mana penghasil sawit ya. Jadi kiri kanan itu semuanya menanam pohon buah kelapa sawit. Biasanya di Malaysia dinamakan Kampung Velda. Cantik, bersih. Wow, memang benar-benar sangat rapi. Meskipun berada di perkampungan ya, sahabat-sahabatku semua. Kampungnya benar-benar sangat bagus banget, sahabatku semua. Wow, keren, luar biasa. Dan sekarang memasuki gapuranya atau gerbang pintu utama. Oh, ada meriamnya juga. Ternyata dinamakan Kampung Velda Soeharto. Oh, ada sebuah sejarah yang tersembunyi ya, Sekarang kita udah sahabat-sahabatku semua. sampai di Velda Soeharto yang ada di Selangor. Jadi waktu itu ada salah satu kawan kita yang komen di kolom komentar Caca di video sebelumnya. Dia kasih tahu ke Caca bahwasanya di Malaysia itu ada namanya Kampung Soeharto. Nah, ini sekarang Caca udah sampai. Alhamdulillah Mbak Caca sudah sampai. Dan tengok-tengok situasi dan kondisi perkampungan Soeharto seperti apa. Karena ada sedikit sejarah kenapa dikasih nama Velda Soeharto ataupun Kampung Soeharto, guys. Wow, rumah penduduknya itu loh, Masya Allah, bagus-bagus. Setiap rumah ada mobil, mobilnya mewah-mewah ya. Biarpun orang kampung, tetapi Masya Allah kehidupannya begitu sangat-sangat mengejutkan. Karena di dalam itu tak ada apa-apa. Ada mobil helak itu juga ya kan? Hasil-hasil dari panen kelapa sawit. Dan itu kayak tadi pupuk-pupuknya. Betul Mbak. Nah, inilah perkampungan-perkampungan. Hasil-hasil panen. Apabila tahun Dari kelapa sawit. 71 ke macam itulah. Masa tu apabila kita sebelum tu kita dipanggil sini Velda Sungai Dusun. Velda Sungai Dusun. Tapi apabila tahun tahun 71 saya ingat gitulah. Masa tu saya darjah 1 ke darjah 2 lah. Saya ingat itu apabila Presiden Soeharto masa tu. Betul. Presiden Soeharto dia nak melawat kawasan yang dibangunkan oleh kerajaan, penempatan dengan kerajaan. Tapi dia nak kawasan yang berdekatan dengan Kuala Lumpur lah. Dari Kuala Lumpur. Lepas tu dia pun memilih dicadangkan melawat kawasan sini. Bila tu dia pun sukalah tengok di sini. Sebab apa di sini pun ada sahabat-sahabat Allahyarham tu di sini pun ada juga masa tu. Mana masa dulu kan orang imigran kan datang semua daripada Indonesia. Ada di sini. Dia pun dapat jumpa kawan dia. Kawan dia pun dah meninggal semua dah lama sangatlah. Lepas tu bila ada lawatan dia ke sini, lepas tu dia pun sebulat suara setujulah penduduk sini supaya kawasan ini kita namakan dia Velda Kampung Soeharto. Atas sempurna lawatan dia. Atas sempurna lawatan dia, perasmian dia di sinilah. Lepas tu masa tu dia pun merasmikan masjid kita apa semua datang sini. Jadi alhamdulillah lah. Masa tu kita pertukaran nama lah daripada Velda Sungai Dusun kepada Velda Soeharto. Dia Velda Soeharto. Jadi maknanya sempurna lawatan dia lah. Nak membawa balik benda ni kita panggil Soeharto. Di samping tu kat sini kita ada masa tu penduduk asal sini ada 653 penduduk. Penduduk asal sebelum Velda atau Velda ya. Kemasukan asalnya 653 dan mana penduduk ni diletakkan sini secara berperingkat lah. Dari mana mereka tu? Mereka daripada sekitar Malaysia lah, mana-mana. Mana-mana aja. Mana-mana aja permohonan tu. Ada 653 secara peringkat. Sini kita ada beberapa peringkat, ada 6 peringkat. Peringkat pertama dia ada 119 orang, peringkat kedua dia ada 200 orang lebih. Sehingga mencukupkan sehingga ke peringkat 6
Maknanya 6 peringkat lah, 6 kali lah. 6 kali. 6 kali penduduk tu datang sini. Merata-rata lah. Sini pun sekarang ni dah masuk dalam generasi yang ketiga ke, ada yang dah keempat pun ada. Lamanya gitu. Sudah generasi keempat, Masa tu ketiga ya. dibantu sepenuhnya oleh Felda lah. Betul. Pada peringkat awal. Pada peringkat awal. Masa tu Felda pun menerima bantuan daripada Bank Dunia masa tu. Yang saya tahulah. Dari Bank Dunia. Ya alhamdulillah lah. Kita pun sini pun dah maknanya kos pembangunan dikenakan sedikit lah kepada penduduknya lah. Kos pembangunan. Tapi tanah adalah percuma. Itu yang bagus. Tanah percuma, dibagi percuma. setiap seorang memiliki Atau gratis. kita panggil berapa hektar kalau 10 hektar tu 3.8 lah lebih kurang 3.8 hektar cukup untuk luas. ladang dan 0.8 hektar untuk tapak rumah. Kita bincang tadi pun lebih kurang begitu lah. Begitu Luar yang gitulah. biasa ya. Itu yang Malaysia. Jadi ingat kalau saya. peringkat awal kedatangan Kerengga, Pak. penduduk apakah Felda ada bagi bantuan tentang kos hidup, sara hidup ketika tu ataupun hanya bantuan minimal saja. Jadi yang lain tu Masa tu kita dibagi upah kerja. asyik. Dibagi upah kerja tapi kerja di kebun sendiri. Di kawasan sendiri masa tu belum ada diukur tanah tu untuk dibagi-bagikan. Masa tu kita pun ada seperti kedai untuk ambil barang makan. So maksudnya is style orang putih dulu buat projek-projek ni. Kalau di lombong-lombong kan, biasanya dia buat kat kedai dia. Di kedai dia semua ada semua. Jadi itu pun saya ingat berjaya lah Felda. Felda mengerahkan kemiskinan. Yang penting itu kita kurangkan kemiskinan. Tapi kalau kita lihat dari seperti generasi tu, bisa untuk pesat pertumbuhan ni dari segi ekonomi. Ekonomi sini. Sini dalam keadaan ini sawit, ekonomi sini, pendapatan orang sini lah kita kata senang kan. Pendapatan orang sini, satu orang boleh mencapai sehingga kalau ringgit boleh kurang dalam 3,000 sebulan. Tak bulan. Itu pun bergantung kepada hasilnya lah. Hasilnya kemudian dia ada potongan-potongan lain lah. Tapi secara kasar lebih kurang dalam 3,000 ringgit lah sebulan. Sebab sebelum tu Felda banyak mengeluarkan. Lumayan ya. Masa tu kita dipanggil hutang. Hutang pada Felda. Tapi sekarang ni zaman dah berubah. Dan apabila zaman dah sudah berubah, kita pun banyak pekerja pun bukan dibuat sendirilah. Pekerja banyak warga asing. Diupah. Betul. Itu ada kena potongan tu. Tapi kalau siapa yang suka buat sendiri, tak adalah potongan tu. Betul. Jadi kita memerlukan tenaga orang, kita kena bayar kan. Tapi ialah pembangunan di sini alhamdulillah lah. Tapi kalau saya tanya ya, pada pandangan ya, cara kerajaan membuat hal-hal begini ni, apa betul-betul memberi faedah kepada rakyat atau apa ni lebih kurang je atau macam sangat membantu. Sangat membantu. Yang penting nak mengeluarkan daripada garis kemiskinan. Dari garis kemiskinan. Sebab apa kalau ikut saya sendirilah. Saya dah generasi kedua. Betul. Orang tua saya dulu ada di kampung saya Kelang. Kampung saya di Kelang sana dan dipindah sini masa tu dalam keadaan memang susah lah. Kita susah jalan pun jalan bukan sangat susah masa tu. Masa saya darjah 1 pun sangat susah kehidupan masa tu. Tapi kecekalan lah. Kecekalan bapa kita daripada kemiskinan di kampung baik di sini dia kata. Kita dah dapat tanah. Walaupun bayaran kembali dia sehingga 30 tahun lebih. 30 tahun lebih. Jadi akhirnya untuk anak dan generasi kita. Jadi nikmatnya sekarang orang yang sekarang lah. Dapat rasa lah. Dapat rasa lah sekarang ni.
yang perubahan-perubahan yang kita nampak sekarang ni. Jadi kalau dulu lah ya, secara kasar saya tanya. Orang yang nak memohon projek-projek seperti ini, apa syarat-syarat dia ketika tu lah? Oh, ketika itu memang masa tu di kampung-kampung kerajaan melalui wakilnya mencari orang. Mari menyertai Felda, mari masuk dengan Felda, mana join sekarang dengan Felda lah. Join dengan Felda, mana menyertai, kita akan dijanjikan kita akan dapat tanah, kita akan dapat rumah, kita kena bayar kadar minimal lah. Ya, betul. Jadi masa tu itu pun orang tak berapa. Yalah, masa tu kita orang Melayu ni nak pindah dari kampung. Oh, susah. Dia suka buat rumah. Sini rumah, sana rumah Pak Long, sana rumah adiknya, sana rumah tu. Nak keluarkan dari kaum keluarga tu susah. Maknanya peneroka yang datang sini lah peneroka yang cekal lah. Maksudnya kalau apa ni kata orang tu, kata agama apa, orang yang berjaya ni orang berhijrah. Berhijrah, betul. Jadi, yalah, lupa nama saya Hanif ya. Hanif nama saya. Saya memang dibesarkan di sini, saya pindah sini masa tu umur saya 4 tahun. Tak tahu apa lagi tu 4 tahun. Iyalah. Tapi keadaan sangat berubah, dah bertahun dah tu. Ya. Saya pun umur dah 62. Iyalah, dapat merasai keadaan sebelum, keadaan selepas. Di era Soeharto, hubungan antara Malaysia dan Indonesia sangat erat dari semua sudut. Dengan berakhirnya konfrontasi pada tahun 1966, usaha mempereratkan hubungan bagi kedua negara ini telah ditingkatkan. Salah satunya adalah mewujudkan sistem ejaan baru di kedua negara. Malaysia memanggilnya ejaan Rumi bersama, dan di Indonesia dipanggil ejaan sempurna atau ejaan yang disempurnakan. Hasil dari persetujuan itu, banyak ejaan-ejaan di kedua negara distandardize atau disamakan seperti contohnya nih ya, ejaan Jakarta telah bertukar ke Jakarta. Begitu juga dengan syaitan menjadi syaitan, dan juga di Malaysia disebut ayer, AYER sekarang menjadi AIR. Nah, pada tanggal 16 Agustus 1972, inilah diumumkan kesepakatan ini kepada publik atau kepada umum. Ini baru sebagian contoh aja ya guys ya. Terima kasih Mbak Caca, perkongsian video yang begitu sangat menarik dan tentunya penuh dengan sejarah usaha daripada Bapak kita, Presiden Soeharto, yang mengeratkan kembali hubungan antara Indonesia dan Malaysia akhirnya berjalan dengan penuh kedamaian. Walaupun di era Presiden yang pertama, Bapak Soekarno, ada sedikit perselisihan, namun akhirnya Indonesia dan Malaysia rukun selama-lamanya. Yang sudah berlalu, biar berlalu. Dan sekarang kita sebagai generasi yang menjadi generasi masa hadapan, mari kita saling menjalin tali persaudaraan bersama-sama. Berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian, bersakit-sakit dahulu, baru berbahagia kemudian. Masya Allah, luar biasa. Cerita daripada penduduk kampung Felda Soeharto yang begitu sangat-sangat menginspirasi kita semua. Dulunya, Kampung Felda merupakan sebuah kampung yang tidak begitu diminati banyak orang. Bahkan kerajaan daripada Malaysia ketika mengajak orang-orang untuk membangun sebuah kawasan di Kampung Felda itu sangatlah susah. Ya mungkin karena sudah terlanjur bikin rumah di kampung, dekat dengan sanak famili, mungkin itu beberapa alasan ya. Kemudian saat ini Kampung Felda Soeharto menjadi sebuah kampung yang sangat maju. Dan Kampung Felda Soeharto menyimpan banyak sejarah antara Indonesia dan Malaysia. Luar biasa keren ya. Meskipun pada masa zaman dahulunya Indonesia dan Malaysia sempat berselisih di era Presiden Soekarno, tetapi itu pada zaman dahulu ya. Sejarah biarlah sejarah. Yang penting saat ini Indonesia dan Malaysia berhubungan sangat mesra. Jadi pada lawatan Presiden Soeharto ke Malaysia kebetulan berada di Kampung Felda. Kemudian yang dulunya Kampung Felda tersebut tidak dinamakan Kampung Felda Soeharto. Atas lawatan resminya Felda tersebut dijadikan
nama Welda Soeharto. Dan sekarang berkat daripada hasil usaha keras kerajaan pada masa zaman dahulunya, kerajaan Malaysia dalam menuntaskan kemiskinan akhirnya sekarang berjaya. Dari segi perkampungannya kita bisa lihat sendiri, Masya Allah luar biasa, kampung Welda Soeharto dengan kampung yang begitu sangat tertata rapi, bersih. Kemudian kalau kita lihat banyak penduduknya yang mobilnya mewah-mewah, bahkan untuk per bulannya saja penduduknya satu rumah berpenghasilan sekitar 3.000 ringgit atau 10 juta rupiah. Itu cukup sangat luar biasa lah. Pada intinya Masya Allah keren. Malaysia dalam membuat program untuk menuntaskan kemiskinan kepada warganya. Di Indonesia sendiri juga hampir sama, ada sebuah program dinamakan transmigrasi pada zaman dahulu. Dan sekarang hasilnya juga sangat luar biasa ya. Orang-orang yang berpindah daripada Jawa ke Kalimantan, ke Sumatera, sekarang punya kebun yang begitu amat sangat luas. Kurang lebih programnya mirip-mirip seperti di Malaysia, sahabat-sahabatku semua. Oke, saya rasa videonya cukup sampai di sini dulu. Semoga video ini juga bisa memberikan informasi yang bermanfaat buat sahabat-sahabatku semua. Kiranya sahabat-sahabatku suka dengan videonya Bang Toha Channel, silahkan tekan tombol merahnya, subscribe, like, komen, dan bagikan ke sahabat-sahabat Anda semua. Harapan saya untuk sahabat-sahabatku, stop berkomentar negatif, mari kita saling berkomentar, membangun bersama-sama, dan tidak perlu untuk saling berselisih, apalagi mencaci maki. Oke, dan jangan lupa, sahabat-sahabatku semua, subscribe juga channelnya Mbak Caca Minyu. Mbak Caca Minyu, beliau ini ternyata berobat di Malaysia, kukira jalan-jalan, dan beliau ini adalah orang daripada Kepulauan Riau Melayu Indonesia. Karena saya juga begitu sangat kenal dengan Mbak Caca. Untuk sahabat-sahabatku, subscribe, like, komen jika ingin tahu video-video dari Mbak Caca yang lebih menarik, mungkin sekitar Kepulauan Riau Melayu ataupun sekitaran Mbak Caca berada di Malaysia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.